العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد. Ya fo se suubanantey, baako albarkantey, iri ceeyaŋo, iri laabo no iri go ga ne. Alfaga hansiizey, aladayzey, kaŋ yaŋ go hino banda ga naagu ŋwa. Wallahi, iri yanje fondey ga ba gumo fa. Ay go ka audio te ce boobo, alman fooyaŋ go ganda kaŋ yaŋ go ga ay wow. Wallahi, i ma ce ga ci hino se amma day. Wallahi, da araŋ mana kay da Irkoy, araŋ ma guna. Yu no hayo. Wallahi, ga samba koy araŋ ga. Manti wo-ne hinne ga ti ay fonda fa. Ay fondey ga ba, yanje fondey ga ba day. Ay wo Zarma ize no kaŋ hay Pullo. Margu beene, da ni bisa Pullo ma ka Tombollay no-din, kala margu beene kwaara kulu si no. Wallahi, ay go no mo ma Côte d'Ivoire kwaara kaŋ se i ga ne Benin. Araŋ ma araŋ hansiizetara naŋ day. Sohõ araŋ ma to naŋ kaŋ araŋ mana dumo ra bora kaŋ araŋ ga suuban ga wi ga ti Zarma. Wallahi, ba suba Zarma alfagey ga cindi fa. Araŋ hansiizetara no araŋ ma naŋ. Borey kaŋ go araŋ jarga ga tuwey di ga soobay ga loogu loogu, manti iri no day. Wallahi, iri yanje fondey ga bay. Wallahi, biire wo sintina neeya. Hino boŋ. Wallahi, Irkoy koddo araŋ mana te lakkal, nga no araŋ yooje ihinkanta. Yu no araŋ go fondey beene din. Wallahi, ay fondey kaŋ ay ga yanje nda ga ba gumo day. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da araŋ mana naŋ, kulu da Irkoy bay biire wo hinkanta si boori araŋ ga. Salaamu alaykum.